Génesis 37, Yosé su soñonan. Awor Yòkòb tabata biba na e tera kaminda su tata tabata biba pa un tempu, na tera di Kanaan. Esakinan ta e generashonnan di Yakòb. Yosé, un hóben di diesshete aña, tabata pastoriá e karnénan huntu ku su rumannan, huntu ku e yu hòmbernan di Bilha i e yu hòmbernan di Zilpa, esposanan di su tata. I Yosé a hiba mal notisia di nan pa su tata. Awor Israel tabata stima Yosé mas ku tur su otro yu hòmbernan, pasobra e tabata ta e yu di su behes, i el a laga traha un túniko di hopi koló p'e. I su ruman hòmbernan a mira ku nan tata tabata stim'é mas ku tur su otro rumannan. P'esei, nan a odi'é i no por a papia kuné ku kariño. Anto Yosé tabata tin un soño, i ora ku el a konta su ruman hòmbernan esaki, nan a odi'é mas ainda. I el a bisa nan, Pa fabor, skucha e soño aki ku mi tabata tin. Pasobra mira, nos tabata mara boi den kunuku, i ata, mi boi a lanta i a keda pará règt. I mira, boso boinan a bin para tur rònt i a bùig pa mi boi. E ora ei su ruman hòmbernan a bis'é, Ta reina bo ta bai reina riba nos? Òf ta goberná bo ta bai goberná riba nos? Asina nan a odi'é mas ainda pa motibu di su soñonan i pa motibu di su palabranan. Awor el a bolbe haña un otro soño i a konta su ruman hòmbernan esaki, i a bisa, Ata mi tabatin un soño mas, i mira, solo, luna i diesun strea tabata bùig pa mi. I el a konta su tata i su ruman hòmbernan esaki. I su tata a reprendé i a bis'é, Ta kiko e soño ku bo tabatin aki? Ke mento ku ami, bo mama i bo ruman hòmbernan lo bin bùig te na suela pa bo? I su rumannan tabata yalurs riba dje, ma su tata a keda pensa riba e asuntu aki. José su rumannan ta bend'é. Despues, su rumannan a bai pastoriá e karnénan di nan tata na Sikem. I Israel a bisa José, Ta na Sikem bo rumannan ta pastoriá e karnénan, tòg? Bin, i lo mi manda bo serka nan. I el a bisa su tata, Mi ta bai. Anto el a bis'é, Bai awor i mira kon ta bai ku bo rumannan i kon ta bai ku e karnénan, i bin konta mi. Asina el a lag'é bai for di vaye di Hebron, i el a yega Sikem. I un hòmber a hañ'é ta kana dual den kunuku i e hòmber a puntr'é, Kiko bo ta buska? I José a bisa, Mi ta buska mi rumannan. Pa fabor, konta mi unda nan ta pastoriá e karnénan. I e hòmber a bisa, Nan a bai for di aki, pasobra mi a tende nan ta bisa, Laga nos bai Dotan. Asina José a bai tras di su rumannan i a haña nan na Dotan. Ora nan a mir'é di aleu, i promé ku el a yega serka nan, nan a traha komplòt kontra dje pa mat'é. I nan a bisa otro, Ata e soñadó ta bin. Awor anto, ban laga nos mat'é i tir'é den un di e posnan, i nos lo bisa, Un bestia salbahe a devor'é. Anto laga nos mira kiko ta para di su soñonan. Ma Ruben a tende esaki, i a reskatá José for di nan man i a bisa, Laga nos no kita su bida. Tambe Ruben a bisa nan, No drama sanger. Tir'é den e pos aki ku ta keda den desierto, ma no pone man riba dje, pa e por reskat'é for di nan man, pa hib'é bèk pa su tata. Asina sosodé ku ora José a yega serka su rumannan, nan a kita José su túnika for di su kurpa, e túnika di hopi koló ku e tabata tin bistí, i nan a kohe José tir'é den e pos. Awor e pos tabata bashí, sin ni un tiki awa aden. E ora ei nan a kai sinta pa kome pan, i ora nan a hisa kara wak, ata un karavana di ismaelitanan tabata bini for di Galad, nan kamelnan kargá ku speserei, balsam i mira, ku nan tabata hiba Egipto. I Juda a bisa su rumannan, Di ki probecho esei ta pa nos pa mata nos ruman i tapa su sanger? Ba laga nos bend'é ku e ismaelitanan i no pone nos man riba dje, pasobra e ta nos ruman, nos mes karni. I su rumannan a skuch'é. Anto algun komersiante medianita a pasa, i nan a hala José trese ariba i a sak'é for di e pos, i a bend'é ku e ismaelitanan pa binti siklo di plata. Asina nan a hiba José Egipto. Despues Ruben a bolbe na e pos, i mira, José no tabata den e pos, P'esei el a sker su pañanan, i el a bolbe bai serka su rumannan i a bisa, E mucha no t'ei, i ami, unda lo mi bai? Asina nan a kohe José su túnika, a mata un kabritu chubatu i a dòp e túnika den e sanger. Anto nan a laga hiba e túnika di hopi koló pa nan tata i a bisa, Nos a haña esaki. Pa fabor, wak si ta bo yu hòmber su túnika sí òf nò. Anto el a rekonosé esaki i a bisa, Ta mi yu hòmber su túnika. Un bestia salvahe a devor'é. Siguramente el a sker José na pida pida. P'esei Jakob a sker su pañanan i a pone paña di saku na su hep i a tene rou hopi dia pa su yu. E ora ei tur su yu hòmbernan i tur su yu muhénan a lanta pa konsol'é, ma el a ninga di wòrdu konsolá, i el a bisa, Siguramente lo mi baha bai den Seul na rou pa mi yu hòmber. Asina su tata yor'é. Mientrastantu, e medanitanan a bende José na Egipto ku Potifar, ofisial di Fárao, kapitan di guardia.